Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ matukũ 7, mwei wa 7, mwaka wa 2023, mũthenya ũla wĩsakanie ta Saba Saba, na mũthenya ũla kwakũsĩĩwa mĩatĩanĩo isionĩ mbingĩ sya nthĩ ya Kenya, mĩatĩanĩo ĩla yatongoew'a nĩ ngwatanĩo ya Azimio maileana na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ĩtũkũmbanĩsye maũvoo makonetye mĩatĩanĩo ĩĩ, o ũndũ ũmwe na maũvoo angĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Tũnengelele mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Ĩngĩ no tũkwatye kwĩsĩla Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla YouTube channel kitũ nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Katwamba kũnengelelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Raila Odinga kũtongoesya mĩatĩanĩo ya Azimio mũsyĩnĩ wa Ilovi, Kalonzo Musyoka aikomana na ene nthĩ Kathiani Masakũ, namo maovisa ma volisi mailikĩlĩĩla na kũvalany'a mĩatĩanĩo mũsyĩnĩ wa Mombasa. Atandĩthya ma maũndũ ma ũkui Masakũ kũtalany'a wasyo ene nthĩ makĩa kũtambũka Ilovi nũndũ wa mĩatĩanĩo ya Azimio. Amwe ma atongoi kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba yĩtĩkĩle kũnenga silikalĩ ya Kenya Kwanza mwanya wa kũthũkũma. Na mũndũũme wa ũkũũ wa myaka 29 kwĩthĩwa e mũae kĩsionĩ kya Silota mũsyĩnĩ wa Kitui. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya tũtambanie nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo makonetye mĩatĩanĩo ĩla yakũsĩwa ũmũnthĩ nĩ kana mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio, Raila Odinga, easya nĩweanĩwa nĩ ĩtambya yĩla we na aatĩĩi make moosa kwĩ ũmũnthĩ kũkinya nyaaĩ sya mĩatĩanĩo katĩkatĩ wa mũsyĩ mũnene wa Ilovi, wonany'o wa kana vayingwa mũndũ wĩ na ũtonyi wa kũsiĩĩa vinya wa mwene nthĩ. Raila, ũla watwaĩĩsya ũmbano wa Saba Saba kĩwanzanĩ kya Kamukunji na ĩtina mĩatĩanĩo mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwathingĩlĩĩla kana maũndũ ala ngalĩko ya ũlei ĩkwenda meanĩĩw'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto malea kwĩkĩwa mũsalĩnĩ wa mbee, vayĩthĩwa kũsyoka na ĩtina o na vanini. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Ndongoi ya Azimio Raila Odinga kwĩ ũmũnthĩ nĩwatetheka kũkinya nyaaĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ mũnene wa Ilovi ateo kwa mĩsembanĩo mĩvyũ ya maofisa ma volisi, kyalo kĩla kĩusĩe nzeve ya kwĩtĩkya methoi. Kwĩanana na Raila nĩ kana ona kũtw'ĩka volisi yĩũmwenda ayĩete ĩkomano town, nĩwĩanĩsya kũvika katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, na ũũ no mwambĩĩo tu. Kwa mara ya kwanza tumeingia town. Yes. Baada tukaingia kwa KICC. Yes. Sababu KICC ndio alikuwa hatutaki sisi tuingie. Yes. Na tukapita. Yes. Tukaenda namna hii mpaka tukafika Central Park. Yes. Tunasema destination Central Park. Tumefika, tujafika? Tumefika. Tumefika Central Park. Tumefika. Tumefaulu, tujafaulu? Tumefaulu. Savalĩ ya Saba Saba vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi kwa Raila Odinga yambĩĩie kĩwanzanĩ kya Kamukunji, vala nthĩnĩ wa ũneeni wake ũthingĩlĩle kana ndeĩsoleelya mũũngamo wake, silikalĩ ĩĩ yendee kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Jamaa walituambia tupoeshe moto, tuzungumze, tukakubali kwa moyo mkunjufu ile tume ya uchaguzi ya kuteuliwa. Wamesema wataendelea kuteua yao wao wenyewe. Ateti ma Azimio ũmbanonĩ ũũ wa Kamukunji nĩmaweta no nginya President William Ruto alike ũneenany'anĩ na ũlei kwa ngoo yĩ na ũtheu maũndũnĩ onthe ala mew'anĩte ta ũneenany'a wa nzama ĩmbya ya IEBC, kũtetheesya kũtheesya ngalama ĩũlũ wa mĩkalĩle, kũvingũa mĩtambo ya sava, na kĩnene kũĩkĩĩthya wĩananu wa syama sya kĩũteti, yaani multi-party democracy, kũvũthĩĩsya kĩla meũweta nĩ viasala wa ayumbe mbungenĩ. Baba, kuongea tumeongea ya kutosha, tumeshaongea ya kutosha. Sasa kuanzia leo ni action, kuanzia leo ni maandamano. Tumechoka na hii serikali, tumechoka na Ruto, tumechoka na wale wote walio huko ndani. Tumechoka ama hatujachoka? Tukagundua kwamba hao hawana nia mzuri, wanatuweka tuzungumze ili wasimamishe, ili uchaguzi ama ile ya commissioners. Kumbe wanaendelea na tunaweka, tunazungumza. Wamezidi kuingia ndani ya vyama vyetu. Chama cha Jubilee wanataka kuchukua wabunge 25 wa Jubilee, wamechukua, wameweka mgambo ile ya upande ya Kenya Kwanza. Wajumbe saba wa ODM vile vile wamechukua, wamepeleka upande ile ingine. Wanaeneza umalaya wa siasa. Maandamano aa ma ũlei meĩkwatĩw'a kũendeea kwa muutĩa mũnene ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ĩtangasie kwambĩĩsya ĩseso ya kũnyuva makomishona eũ ma IEBC na o ĩngĩ kũendeea kũthũkũmĩthya mũtalatala wa kĩnandũ ũla ĩkoani yake ya kũleana naw'o yĩ kotinĩ. We've understood from the Kenya Kwanza Brigade that they want to go ahead and form the commission on their own. I want to make it very clear that if they do so, that is going to be basically a Kenya Kwanza commission. And we will, as Azimio, also go ahead and form our own commission. And following the resounding success that has been registered across the country, we wish to announce that we are going to continue in this journey. We are going to continue, and come next week, the 12th of July 2023, that is Wednesday, we are going to have even more serious demonstrations across the country. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩlika Ũkamba nĩ kana atongoi ma kyama kya Wiper ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya matongoew'e nĩ Stephen Kalonzo Musyoka nĩmatwaĩĩsya ũmbano wa kĩũteti kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani kũleana na silikalĩ ya Kenya Kwanza, vala kĩeleelo kya ũmũnthĩ nĩ kũnengane ũtũmani kwĩ ene nthĩ ĩũlũ wa kwosany'a saii kũveta silikalĩ ya oyu ũtongoinĩ. Atongoi aa nĩmaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩna tei na mwene nthĩ, na kya vata oyu nĩ kũmĩvetanga ũtongoinĩ kwĩsĩla wendinĩ wa mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Ngwatanĩo ya ũkalĩkonĩ wa ũlei vaa Kenya ĩtwaĩĩsye mĩatĩanĩo ũmũnthĩ mũthenya ũla wĩtawa wa Saba Saba. Yu mĩatĩanĩo ĩno ĩlembetanĩa umĩlonĩ wa sua yatwaĩĩw'a nthĩnĩ wa kĩlĩo mbunge kya Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, na ala yatongoew'e nĩ kyama kya Wiper nthĩnĩ wa ũtongoi wake Stephen Kalonzo Musyoka, vala wathingĩlĩla kana vai kĩmena kana wia na kũteva, ĩndĩ kĩeleelo kyoo nĩ kũthũkũma mwene nthĩ nthĩnĩ wa ĩseso ĩla mambĩĩsya ya kwosany'a saii sya kũveta silikalĩ ĩla yĩvo. Bila chuki, bila uoga, tukifikiria tu kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo kiongozi wa shughuli hii ambayo tumeanzisha, tukijua kwamba nia yetu ni kuwa na Kenya moja, Kenya moja, the Republic of Kenya. Kalonzo aweta kana ũneenany'a ũla ũnatwaĩwe wa bipartisan ndũnaĩ na ũtethyo kwĩ ene nthĩ ma Kenya, na mena wĩkwatyo kana ĩtambya yĩĩ ya kwosany'a saii nĩyĩũtetheesya wendi wa mwene nthĩ maũndũ onthe kana kĩla mwene nthĩ ũkwĩthĩwa aineena nĩkĩkũete ũalyũku kwĩ ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya. Badala basi wakubali mazungumzo, wanataka kuendelea kuumiza roho za wazalendo wa Kenya. Basi sisi tukasema no, wacha basi Article 1 vile imesomwa na mawakili hapa ya katiba 2010, ambayo imewaweka mamlakani viongozi wa utawala huu, hawakuunga hiyo katiba mkono. Hiyo katiba inampatia mwananchi wa Kenya mamlaka kuchukua mamlaka mikononi mwake na kufanya vile mimi nimefanya hapa leo, kwa sababu viongozi tuliowachagua, wengine wakienda kwa bunge, kama mambo haya ya kodi hii ambayo inadhulumu uchumi na kila mmoja anajua hiyo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩ Wambui weta kana silikalĩ ya oyu nĩyaũthĩny'a mwene nthĩ na ndĩasakũanĩa ene nthĩ ma Kenya, ĩndĩ nĩyaĩle kwĩvetanga ũtongoinĩ. Twenda mũndũ vaa ũkũweta ĩũlũ wa serikali ya Ruto, nũndũ vai serikali ya Ruto. Sawa sawa? Huu ni uongozi wa dhuluma na ni uongozi ambao umechukuliwa kupitia kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo kĩndũ kya mbee, Tũtavye Ruto kana ndaasinda ũsumbĩ wa Kenya, ekie kwosa. Ĩtasyo na kĩwe. You have to make noise about this thing. You have to be determined and committed to this cause. Aumbe onthe ma kyama kya Wiper ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmaweta kana nĩmekũĩkĩĩthya kana ĩseso ya kwotany'a saii nĩyatwaĩw'a. Maiteta kana nthĩ ya Kenya yĩ mokonĩ mathũku na atongoi ala mevo maina tei na mwene nthĩ, maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendee na kwambata na ve walu mevete ũtongoinĩ, na ĩndĩ nao silikalĩ kwoselelwa nĩ ala matonya ũtethya mwene nthĩ. Kĩe saii ivike milioni 20, 30, 40. Andũ aa me ovisinĩ maume, makathũkĩe, masumbĩkĩe Kenya yitũ. Hatutakubali kupelekwa na ile spidi tunapelekwa naye ya kuturudisha nyuma. Na wale wako kwa uongozi, tumeangalia, tumeona hawana nia ya kutusaidia. Na wakishindwa, tunasema enough is, na tunasema Kenya Kwanza must. Komukia. Kenya Kwanza must. Ameshindwa. Wale wamesema Zakayo ameshindwa na kazi. Na Zakayo amepanga njama. Mnataka kusikia hiyo njama? Nani anataka kusikia njama? Zakayo anataka kuandika referee wa 2027 wa kupigisha kura, mabibi zake, watoto zake. Mbaya ni mbaya. Hatuchezi na wewe na hatutacheka na wewe. Lazima uende nyumbani. Wakenya wamechoka. Within the next 2 weeks, we are going to have 40 million signatures against your government. Na ujue tukipata hiyo 40 million signatures, hatutaangaliana na wewe, tutakurudisha wewe. Arudi wapi? Arudi wapi? Nĩmaendeea na ũleana na ndeto sya kana nthĩ ya Kenya nĩ kambunĩ, na ve amwe mate na kĩanda nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya. Nthĩ ndeto sya atongoi evo mũnini wa President Rigathi Gachagua maimendaa kũeka ũneena ndeto ila itonya kũingĩanĩsya ene nthĩ kana kũmavathũla. Lakini wengine wameleta kusema nchi imekuwa kama kampuni. Huyu jamaa anaitwa Gachietha. Mwenyewe ameongea wazi wazi kusema kwamba if you are not a shareholder, kama huwa hukuwapigia kura, wewe huna haki, hata kama ukitoa ushuru. Tuko na njia, tuko na akili, tutazitumia vizuri mpaka tukomboe hii nchi kutoka kwa ukoloni beberu umetuletea Kenya. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ kumana na maũvoo asu ma mĩatĩanĩo, nĩũkũlya, we nũũkwata mbau mĩatĩanĩo ĩĩ ya Azimio na nĩkĩ? Nengelelye woni waku kwa 23915 na ingũkunĩkĩla maũtũmani maku o tũendeeete. Tũisonga na mbee nĩ kana maovisaa ma volisi kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmavalanie mĩatĩanĩo ya makundi mate ma kĩsilikalĩ na ma ngwatanĩo ya Azimio kwa kwĩkya nzeve ya kumya methoi, ĩtambya yĩla yalasimĩthya ene nthĩ na ndongoi ila syĩvikĩte kũtĩsya maandamano asu. Ayumbe kyamanĩ kya ODM matongoew'e nĩ Seneta Mohamed Faki, mũtongoi wa aka Zamzam Mohamed, katĩ wa angĩ, nĩmaumanĩa ĩtambya ya volisi kũvalany'a mĩatĩanĩo ĩsu, ĩla maweta ta yĩ ya mũuo ya kũtetea mwene nthĩ ũla ũvinyĩĩtwe nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Angelina Musee ena livoti ĩĩ. Nĩ maandamano ala mevangĩthĩtw'e nĩ makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ sya Kĩsoanĩ. Ĩtina wa ĩsaa yĩmwe, ndongoi kyamanĩ kya ODM, evo mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib, Seneta Mohamed Faki, mũyumbe wa Mvita Mohamed Sud Machele, wa Kĩsaũnĩ Rashid Benzimba, ndongoi ya aka Zamzam Mohamed na mũyumbe wa Likoni Mishi Mboko nĩmavikie mĩatĩanĩo ĩĩ na kũkwatĩanĩa na ene nthĩ. Tunaanza maandamano yetu rasmi bila kupoteza. Ndatĩka mbũthũ, maovisaa ma volisi nĩmavalanisye maandamano aa kwa kwĩkya tear gas, ũndũ ũla watuma kĩla ũmwe kũsemba ndakavikĩwe nĩ tear gas. Ĩtina wa maandamano aa, ndongoi kyamanĩ kya ODM nĩsyaumanĩa vanene ĩtambya ya maovisaa ma volisi ya kũvalany'a maandamano aa kwa kĩla makũweta kana mena aki ya kũtoesya mĩatĩanĩo ta ĩĩ kĩkatiba ka nthĩ ĩno ya Kenya. Ulikuja ukawahadaa, wananchi leo wamekuona na watatoa uamuzi wao. Kuwa utakavyokuwa, wapige wananchi tear gas, wafanyize vile utakavyowafanyiza, lakini siku yako rais inakuja. Leo mumetunyima chakula, leo mumetunyima fare, na sasa munatupiga tear gas. Yaani huyu Mkenya imefika pahali ya kwamba hana chakula, chakula ambacho anapewa hapa Kenya ni tear gas. Mombasa wanapenda amani, lakini wametupiga. Msichana wetu mmoja amevunjika mguu, amevunjika mguu kwa sababu amepigwa rungu na polisi. Kitu cha kushangaza ni maofisa wa usalama wao, kwani wao wanaishi Kenya gani? Kwani hizo bidhaa ambazo zimepanda wao wananunua vipi? Ama wao wana maduka ya AFCO ndani ya kambi zao, wanatuachia sisi wananchi wapate shida? Ndongoi ii nĩsyaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kumya mwamũlo wa mĩatĩanĩo ya mũthemba ũũ kũvalany'a. Maiweta kana ĩĩ ya mũuo kũsukumĩĩsya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle na kũleana na mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2023, na ũla makũweta kana nũmũvinyĩĩte mwene nthĩ mũno. Tumesema kwamba bei za vyakula zimepanda, mafuta yakipanda katika nchi yetu ya Kenya, kila kitu kimepanda, umeme utapanda, gesi utapanda, fare itapanda. Serikali ya Kenya Kwanza, mulisema within 100 days Mkenya atakuwa anaishi katika hali ya kuheshimika kama Mkenya. Leo imefika karibu miezi 9 sasa, tunaendelea miezi 9, Mkenya bado anagandamizwa. Nataka nimwambie rais, ujanja wote wewe fanya, lakini Moi alikuwa hivyo, hayuko. Kibaki leo hayuko. Walokutangulia pia walitoka. Jiulize wewe unaacha historia gani hapa Kenya? Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ na ala mevangĩthĩtye mĩatĩanĩo ĩĩ nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kũendeea kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Maiweta kana kĩĩ kyendee oyu nĩ kĩvathũkany'o na mawatho ala mwene nthĩ wanengetwe kavindanĩ ka campaign. We want the leadership of this nation to feel that the cost of food is too high and it has to come down. We will not relent about that. Sisi tumekuja leo kuonyesha kwamba ni county 001, kwamba ndio county ya kwanza ambayo imeathirika na hizi sheria ambazo zimepitishwa za mambo ya Finance Act, haya mambo yote ambayo ya taxation na kila kitu ambayo tunapitia. Kwa vamwe ndongoi ii o vamwe na makundi aa nĩmathana kũlea kũsyoka na ĩtina, maweta kana nĩmakũendeea na mĩatĩanĩo ya mũthemba ũũ nginya yĩla silikalĩ ĩkethukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ. Hatutachoka na wala haitazuilika, kwa sababu haki siku zote mpaka ipatikane. Hivi sasa sisi tukiangalia, kuna watu ambao tuko nao hapa hata chai hakuweza kunwa. Na leo mimi nataka niseme kitu kimoja, maandamano ya Mombasa yangekuwa makubwa sana, na waliogopa hiyo kuweza kuonekana, ndio sababu wakaanza kututawanya na mapema. Ningelipenda wakati tutapanga tena maandamano kama haya, wananchi wa Mombasa mujitokeze kwa wingi, kwa sababu mambo haya hayana cha chama, hayana cha mkubwa, hayana cha mweupe, hayana cha mweusi. Maisha yanatuhusu sisi sote, wakazi wa Mombasa na wananchi wa Kenya kwa jumla. Wananchi wa Mombasa, tuache kulala, tujitokeze tukiitisha maandamano. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. O na kũtw'ĩka maandamano mainatwaĩĩw'a vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, maũndũ ma ũkui nĩmakũnĩka mũno. Ene nthĩ ala mathũkũmaa wĩa wa ũkui kuma Masakũ kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi maitalany'a wasyo nũndũ akui avũthũ meethĩwa maitambũka kuma Masakũ kũthi mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. O na wĩ o vo, ũtalo mũnene wa ene nthĩ aa nĩmakwata mbau walany'o wa maandamano maiteta ĩũlũ wa wambatu wa mathooa ma syĩndũ ila itũmĩawa nĩ mwene nthĩ kĩla mũthenya, kũu angĩ mayũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa mĩatĩanĩo ĩsu. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Mũsyĩnĩ wa Masakũ, vaa ũtalo mũnene wa ene nthĩ nĩwatwaĩĩsya maũndũ moo ta tene na kũema ũtwaĩĩsya maandamano. O na wĩ o vo, ene ngalĩ sya ũkui mũthemba wa matatũ na ala mathũkũmaa kuma Masakũ kũthi Ilovi nĩmaendeea na ũtalany'a wasyo, nũndũ no akui anini ala meyumĩlya kũtambũka mũsyĩnĩ ũsu wa Ilovi kwĩ ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ wĩa nũsambarĩtĩkie kuma makwakyanĩ, kũinethwa flow ĩla yĩthĩawa kw'o. Kwoou nĩtwasya kana maandamano nĩma-affectie biashara sitũ, mũno mũno vaa Masakũ. Nũendete ũkũna ũkethĩa flow ya abiria yĩ nthĩ, na yetha yĩ nthĩ ũkethĩa ũndũ ngalĩ ithũkũmaa tiw'o sikũthũkũma, nũndũ andũ nĩmekũkĩa na thooa wa mbata wa ngalĩ, andũ mekĩte kũopt kwĩkala mĩsyĩ. O kavindanĩ kau, amwe ma ene nthĩ ala me na ũthatu nĩmaendeea na ũkwata mbau ĩtambya yu ya maandamano, maikũlya atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei kũendeea na ũsukumĩĩa silikalĩ nĩ kenda ĩthukĩĩsye kĩĩo kya mwene nthĩ na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Andũ nĩmeũkoma ũu. Na ithyĩ twĩkũlya viongozi vya Azimio maete maandamano kũu Masakũ vaa taoni. Nyie ndonasya ũthũkũmi wa vaa ndwĩ mũthũku. Ateo nĩtũtonya ũkũlya nũndũ wa mauta nĩmambatĩte mũno na matũvinyĩĩe mũno. Twĩsĩ kana ve ũndũ vekwa, makatheeanga na maandamano maimw'a kĩthekanĩ maitongwa taoni. Atongoi aa measya tũendeea maandamano hapo, hapo, hapo kabisa milele. Nũndũ tũitonya ũtũmĩawa na andũ. Twamanenga ivĩla vaa, mũndũ twamũnenga kĩvĩla ithia itũtongoesya nũndũ ũkwenda. For example, mũyumbe witũ vaa, kwanza kyu kyo ngwendaa ũneena. Mũyumbe witũ tũnamũsakũie na Azimio, na athi anengwa mbesa ila ũnanengiwe, na no mũtu ũnatũnengaa vaa. Ũneeni ũndũ wosa na mawoni me kĩvathũkany'o nĩ amwe ma ene nthĩ ala maleana na ĩtambya ya kũtwaĩĩsya maandamano, mayumbũla kana nĩyĩtonya kũete ũkũno mũnene kwa nthĩ ya Kenya na kwananga ũkwati wa nthĩ ĩno. Nĩapakwata mũndũ nĩ maandamano ndio ii, na ũla nĩkwenda andamane vyũ, aine Ruto nenge ndatũtheesya tũuta. Ruto vaa ndatũlingĩte toto. Ruto ndanatũkengia mũno, ta nĩ supporter wake. Ka uchumi kai fit. Mimi pande ya maandamano siwezi support. Kwa sababu unajua maandamano ni kitu ina result kuumiza. Ni kitu ina result kuumiza. Na katika Kenya hii tuko na njia mingi sana za kusolve ile mashida tuko nazo. Maandamano hata ikifanyika leo ama ifanyike leo na kesho continuously namna hii, tutakuwa tunaharibu baada ya kutengeneza. Na njia imewekwa na katiba ya kufuata hiyo maneno mpaka isuluhike. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ we nũũkwata mbau maandamano maendeeye na nĩkĩ? Na ĩndĩ nĩona mũndũ ũkwasya maandamano no nginya maendeeye mbaka syĩndũ itheeye. Asyĩtawa Peter kuma Kiteni kwata nĩ Kitengela. Ũngĩ akasya mandroba maandamano me sawa, Ruto ndatonya ũsumbĩ na Ngai ndanenganaa inengo ilĩ. Nĩ Peter kuma Mũlolongo. Ũngĩ akasya maandamano nĩmekũendeea ona vatonyeka methĩawe matukũ atano kwa kyumwa, nĩ ngũsupport maandamano. Asyĩtawa Cosmas Wambua kuma ngalĩko sya Mũtwathi. Na ĩndĩ isu nĩ kwĩsĩla kwa 23915. Nthĩnĩ wa Facebook, nĩona Mũlwa Julius aikũlya ĩkũlyo, aikũlya Kalonzo akalĩkw'e weka vate Raila no etie maandamano. Na ĩndĩ nĩkwatya ĩkũlyo yĩu yake, Kalonzo no we ũtonya kũsũngĩa. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbee. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mazpoa nĩ yĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Yĩia yitũ ya Mazpoa nĩ yĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mbaĩ ya Kamba nĩyakũlw'a kũnenga silikalĩ ya Kenya Kwanza mwanya wa kũthũkũma, nĩkwĩthĩwa yĩna mũvango mũseo kwa Akamba, nũndũ nĩyolootete Akamba aingĩ nthĩnĩ wa maovisi kĩvathũkany'o silikalĩnĩ yayo. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ atongoi kĩvathũkany'o kuma mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Evo MCA mwolooto kyamanĩ kya UDA Ann Ndilo, ũla weetasya kĩvĩla kya ũyumbe Yatta Anastasia Mwendwa, na MCA wa Ikombe Frederick Kitetu, kavindanĩ kala meĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Kalia Mbeũ, Kĩtheũnĩ, Ikombe, Yatta. Ben Mũsaũ ena maũvoo aa. Maineenea kĩsionĩ kya Kalia Mbeũ Ikombe, atongoi aya meweta mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2023-24, na ũla ũnavikĩie ũvĩtũkĩthw'a na kũtw'ĩka mwĩao ta wĩna ũtethyo kwa mwene nthĩ, na nĩmaĩlĩte nĩ kũwĩtĩkĩla nĩkwĩtha athũkũmi ala makwataa mĩsaala nĩmo movetwe nĩ mwĩao ũyũ. Maisha me ĩũlũ vyũ, lakini andũ ma Ikombe nenda ũmũtavya atĩĩ, nyie nĩ economist. Ndisoma kĩlasinĩ, mwalimũ ambĩie ũndũ nthĩ ĩtonya kũthi na mbee nĩ kũkusya mbesa sya mũndũ mũthwii. Ruto ookie na mũradi ũkwĩtwa finance bill. Ndĩenda ũvinyĩĩa andũ ala mate wĩanĩ, lakini ithyĩ andũ ala tũkũĩvwa mũsaala onetha nĩ 50,000, ekanai na Ruto atũtile. Lakini inyw'ĩ andũ ala mũte mawĩanĩ mwĩ mahasũla, Ruto ndenda ũkita mbesa syenyu. Kwoou etha nĩmũkwona Ruto ayenda kwĩkĩa vitii atũtile ithyĩ andũ ala twĩ na mĩsaala mbesa, mwĩ na thĩna naitũ. Nũndũ vaa atũtila mbesa sitũ nĩkyo kĩtumi ũkũ create other jobs nĩ kana mayuthi maitũ maikethĩe maa. Kwoou tũnengei Ruto mwanya athũkũme. Nĩ kana ĩvinda ya myaka 5 yathela, etha ndaketha athũkũmĩte tũkamũtũnga, aiye, lakini Ngai ĩvinda yĩu ũnamũnengie mwanya nĩtũthũkũme nake, na ayasya kana e na vata mũno na Ũkamba. O na ĩvinda yĩla twaĩ selikalĩnĩ myaka 10 mĩthelu, 15, tũyaaĩtha na maminista, lakini Ruto aisye. Ĩla weewa nũũtilwa mbesa sya house levy, mwaitũ na ndũthũkũmaa-ĩ, mũndũ ũkokwĩa ndũkatilwe, ũkatilawa iyuma va? Ikatilawa mũndũ ũla ũthũkũmaa, athũkũma we ũtathũkũmaa, ũendee wĩsa ũvakwatĩa nyũmba nũndũ wa kwĩthĩwa ndwĩ wĩanĩ. Kwoou mbesa ii sya house levy syĩtilwa andũ ala me wĩanĩ na ala tũte wĩanĩ nĩ ithyĩ aingĩ. Nĩw'o kana tiw'o? Kwoou twĩtĩkĩle matilwe nũndũ mbesa me nasyo, na matilwa i nyũmba iyakwa, o naitũ tũyĩsa ũkwatĩa nyũmba o vau. Atongoi aya meweta ve na vata wa mbaĩ ya Mũkamba kũmĩnenga silikalĩ ya Kenya Kwanza mwanya wa kũthũkũma kavindanĩ kaa ĩminĩte na kũsakũa. Ĩngĩ nĩnamwĩie ngamwĩtĩsya kĩw'ũ kĩya kĩ Masinga kĩnyuwe kũya ata. The last time ĩla twaĩ na president vaaya Mavoko, nĩwaumisye milioni 500 ongeleela katika kĩnandũ kya county nĩ kana kĩw'ũ kĩya kĩ Masinga kĩnyuwe kũya ata. Ĩndĩ kau ti o kaũndũ kaseo. Kau ti o kaũndũ kaseo. Na ĩndĩ yu vala vavikĩte twenda kũkwatana moko na gavana, nũndũ nĩtwĩsĩ gavana nake e o ngalĩkonĩ ya serikali, ona ethĩwa e kyamanĩ kĩngĩ. Twĩsĩ tũũtala syama. Kwoou twĩkwatana nake kana kĩw'ũ kĩya kĩ Masinga kĩnyuwe kũya ata. Na nũndũ kyu namũpromisĩie, nĩ kĩvĩlanĩ na nde kĩvĩlanĩ, kĩw'ũ kĩya kĩnyuwe kũya ata. Na ĩndĩ president nĩwaisye tũmanthe kĩtheka, na tyo mwĩsĩ twĩ na itheka mbingĩ kũya ata. Kĩmwe tyo kĩya vaa ngalĩko ĩyo ĩngĩ, nĩnĩsĩ vaa ve ũndũ kĩilye, lakini kũya ve mwanya mũnene mũno. Aisye tũnengane land vaa Matuu nĩ kana twambĩĩsye ĩla mjengo ya affordable housing. Nĩwĩsĩ twambĩĩsya kĩndũ kyu syana sitũ syakwata mawĩa. Aina no land twaĩlĩte ũnengana, tyo w'o? Kwoou kĩu tweeka syana sitũ siũkwata mawĩa. Kwoou Mheshimiwa Kitetu, kĩu nĩenda kũya kauntinĩ, mwĩ mũkekalĩ, kwĩ kana kwĩ Kwale. O kavindanĩ kau, MCA wa Ikombe Frederick Kitetu nũkũweta ona kwĩtha finance bill ĩnavikie na ũvĩtũkĩthw'a na kũtw'ĩka mwĩao, silikalĩ nĩyaĩlĩte kũtheesya thooa wa mauta. Na nĩkwĩtha twĩ na serikali yĩtawa ya UDA ya Kenya Kwanza. Na nthĩnĩ wa assembly ya Masakũ wĩ wa UDA, nakwa nĩ wa Wiper. But maũndũ aya finance bill, no tũ agree. Lakini ve kĩndũ nye nĩnumĩte Masakũ ĩyo. Nĩnanywie mauta, lita 1 wa petrol, silingi 195. That is 200. Nye ĩla ngwĩw'a ndiwĩneena vandũ vau, o maiseũvya o syĩndũ ila ingĩ, nĩnĩsĩ ila ĩmekĩte nesa, lakini nũndũ ĩmanatwĩaa ũvoo wa bottom up, manatwĩaa nĩmeũsũvĩa mama mboga, na nĩmeũsũvĩa andũ ma mota, Mwa vandũ vaa nĩmũtũtheelile vandũ natheilwe mwana ũngĩ. Wesa ĩthĩa twĩsĩwe ve vandũ ũtonya ũtheelwa. Ũkesa ĩthĩa ndũiũtavya inyia aku. Aũme asu ĩmatatie ũtũtheela vandũ. Onakwa natheelwa wesa ĩthĩa vaa nĩtheelilwe ndiũtavya Tavitha. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma vaa Kalia Mbeũ Kĩtheũnĩ, Ĩkombe Yatta, nyie nĩtawa Ben Masaũ. Na maũvoo ma kyeva nĩ kana mwanake wa ũkũũ wa myaka 29 nĩwĩthĩiwe e mũwae kĩsionĩ kya Slaughter mũsyĩnĩ wa Kitui, vakuvĩ na ũsĩ wa Kalundu kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala mwĩĩ wake wĩthĩiwe ũvalũkĩte nza wa kanisa wa Victory City. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ mwene kĩvĩla wa Community Policing Martin Mutua, ũla waweta mwanake ũsu ta ũvithũkĩiwe masaanĩ ma ũtukũ enũkĩte, vala maovisaa ma ĩsalũ DCI yu matwaĩĩsye ũkunĩkĩli wa kũthiana umo wa kĩkw'ũ kyake. Onesmus Kyalo na livoti. Ekali ma kĩsio kya Slaughter va mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmamũkĩa maũndũ ma kũsengy'a ĩtina wa kũkomana na mwĩĩ wa mwanake ũmwe kuma kĩsionĩ kĩu ũvalũkĩte nza wa kanisa wa Victory City vakuvĩ na ũsĩ wa Kalundu wĩna maũmĩsye mai ma mũtwe. Mwanake ũũ na ũla ũkũwetwa ta wĩna ũkũũ wa myaka 29 ĩwetwa aumie kĩlavu kĩmwe kĩsionĩ kĩĩ kya Slaughter masaanĩ ma saa 8 sya kwĩkya, ĩtina wa kũweta kana aendete mũsyĩ kũlatya mbungũo sya mota yake, ĩndĩ athi nĩwe wesa kwĩthĩwa kwakya kũu avalũkĩte lelũnĩ. Mota yake na ĩla e nayo kĩlavunĩ kĩu yeethĩwa nayo yũngamĩte nza wa kĩlavu kĩu, o tondũ mwene kĩvĩla wa Community Policy Sangwa Martin Mutua ũkũelesya. Kyoko nakũnwa simũ kana ve kĩvĩsĩ kya area kyoo, na nĩ kana kũlingana na ũndũ twakitye nĩ kana kyũaiwe nĩ mĩkola kĩla kĩvo. Twĩsĩ kana kyũaiwe vo kana kĩkĩũkua nĩ kwĩthĩa tũsisyo yĩthĩa vai na nzakame. Kũu nasya kũlingana na ũndũ vailye nĩ kana kĩmwana kyu kyumie Slaughter saa 8:30 sya ũtukũ. Kyasya ũvungũo wakyo nĩwoona kĩlatĩtye mũsyĩ. Kũu twĩsĩ kana kyendie kyosa ũvungũo na kyasyoka kana kĩatakĩwe kyendete ũlatya ũvungũo. Mutua aiweta syĩko sya ũaani mũsyĩnĩ wa Kitui nĩsyĩkathĩĩte mũno, vala ene nthĩ methĩĩtwe mayũawa kwa nzĩa itakũeleeka, ayenda silikalĩ kũĩkĩĩthya onthe ala makwata ũkũno ta ũũ nĩmakwata aki sya endwa moo. Kũu kyakwa kĩla ngwenda kumya nĩ ũthuthyo kwa silikalĩ ĩtũtethetye katika security, nũndũ nĩtũmĩkũnĩte ũndũ vaĩle, lakini ũkĩthĩa ti saa syonthe tũtonya ũtinda twĩ vaa. Nĩasya vaa ũsĩnĩ vethĩĩtwe aũme mekalaa makomete vo throughout, vate ũndũ methĩawa mekĩte. Kĩthĩa mũndũ ũsu akoma kuma kyoko mpaka wĩoo, na mũndũ ũsu ndanaiũthũkũmaa. Kũu nĩngumya onyo kana oyu kwa ũla w'onthe ũtonya ĩthĩwa ekie kĩko kya mũthemba ũsu no ũseo akeyumĩlya. Kĩla kĩngĩ nĩ kana kwa ano mainĩe ũkoma kũu mbũsĩnĩ, masisye wĩsĩ ĩthĩ at least nĩmathũkya mĩtuo ĩsu nũndũ ĩtũa ĩeteela tũvike to an extent ya kũawa. O na wĩ o vo, namo ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Kitui na mũno ala mathũkũmaa masaanĩ ma ũtukũ ta atũi ma tũmota nĩmaweta kana yu mena wia kumana na mĩkululya ya ũaani na ĩla ĩkathĩĩte mũno masaanĩ ma ũtukũ vaa Kitui, maitũla mũtĩ maovisa ma ũsesei kwa kũleela wĩanĩ woo. Kitui vaingwa security. Na ndongoi sya Kitui syeke kwina kũthi siũneena sikwasya Kitui vena security. Nĩ ũndũ ũla oyu nĩsĩ Kitui. Kitui kĩingwa security, kĩingwa enough security. Nĩkĩ? Ũkilya wathi kĩla vandũ, andũ ala ũũkitya mokw'a manate ng'ombe na andũ ma bodaboda. Ĩndĩ kwani ithyĩ andũ ma bodaboda tũte andũ? Twambĩĩe vaya ve Gavana Malombe, tũtheete vaa ve atongoi ala angĩ. Kitui nĩtũkwenda tũkwatwe kw'oko nũndũ wa mũuo, mũuo kwitũ ndwĩvo. Nĩkĩ oyu nũkitya nosete motorbike na loan, na motorbike nĩvĩa every day, kĩla mũthenya nĩngwĩvĩa mota, na mota ĩno yangĩ yothela, mota yakwa ĩthi, kana wavũa ngũĩ, mota yakwa yũtiwa, nakwa ngũawa. Lastly, vaneena kĩko kĩngĩ, kĩno nĩ kĩngĩ. Ngo nĩmũkũlya-ĩ, tũnakũnaa kula twambĩĩe ũminwa kana tũnakũnaa kula tũtetheke? Atũi aya nĩmaweta kana syĩko ithi syĩkathĩĩte mũno Kitui kumana na ũleelu wa maovisa ma ũsesei, mayenda silikalĩ kwosa matambya na kũĩkĩĩthya vai mwene nthĩ ũnaasya thayũ wake kwa nzĩa sya kũawa. Twĩ na woo mwingĩ nũndũ security yitũ nĩyĩthĩĩtwe yĩ nthĩ mũno. Security yitũ ndĩũthũkũma. Tũkwĩsa kwona ũndũ ũla security ĩkũthũkũma. Tũkwĩsa kwongosya security. Andũ maitũ mainĩte kũawa mana, andũ maitũ mainĩte ũkw'a mana. Ũkwĩsa kwĩthĩa tũũmanya kĩtumi nĩ kyaũ. Ĩtũkũlasya silikalĩ ĩtũnenge mwanya. tũkamanya nĩkĩ. Wĩse kwĩthĩa twamanya security yitũ ũndũ ũla iilye, ũndũ ũla tũkatembeaa masaa ma ũtukũ. Nũndũ masaa ma ũtukũ maingĩ tũũtembea, twĩ na design ya kũtembea, twĩ na design ya kwĩkala, nũndũ ndũ twĩtembea twĩkĩa. Kwĩ tũkũlasya silikalĩ ĩtũnenge mwanya, na ĩtũnenge security mbaanu area, nũndũ security yitũ ĩ nzĩ. Hasa hasa ta andũ aa tũtwaa motorbike, security yitũ ĩ nzĩ, tũng'ewa motorbike, nĩtũwaĩtwe, nĩtwĩkĩte ata. So kwĩthĩa twĩ na ĩvinda yaanu ya kwĩka maũndũ ala maĩlĩte. Mwĩĩ wa mwanake ũũ nĩwooswa nĩ maofisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya Kitui na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Kitui, vala namo maofisa ma ĩsalũ, DCI, mambĩĩsye ũkunĩkĩli kũthiana kĩkw'ũ kya mwanake ũũ. Ndilivota vilingwa maũvoo kuma Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana yu silikalĩ ĩkeethĩawa ndĩsisya na kũthiana ũthũkũmi wa mbonge syĩ kĩvathũkany'o sya silikalĩ wa kaunti ya Makueni nthĩnĩ wa ilungu ĩkuvĩ ya myei ta ĩtatũ ta nzĩa ĩmwe ya kũlũnga maweeku ala matonya umĩla nthĩnĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Ngavana Mutula aneena ũũ nthĩnĩ wa ĩseso ya kwĩkĩa saii wĩw'ano wa ũthũkũmi katĩ wa maovisaa ma silikalĩ, mevo maminista na aandĩki ma mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Onesma kana Caleb Kyalo ena livoti ĩĩ. Athũkũmi ma silikalĩ wa kaunti mevo, mawaziri, aandĩki anene ma mbonge syĩ kĩvathũkany'o vamwe na aũngamĩi ma mosũva na mĩradi mĩnene ya kaunti nĩmeekĩa saii wĩw'ano wa ũthũkũmi na ũla yu ũnenga mwanya ũtongoi wa kaunti kũsisya livoti sya ũthũkũmi wa ndongoi ii nthĩnĩ wa ilungu ya kĩla myei ĩtatũ. Ĩseso ĩla yatwaiwe nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo kĩwanzanĩ kya Green Park, Ngavana Mutula nĩwaweta kana ũũ wĩtetheesya kũlũnga maweeku kauta ala maumĩlaa nthĩnĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Na municipalities na ala angĩ ila tũmĩtaa semi-autonomous, ala tũmanengete authority makaranĩa syĩndũ sitũ ta Kalamba. Na targets ila mekĩte katika mĩtalatala ĩsu na contracts isu, nĩmo manegotiatĩte makasya tũkeeka kĩna, na nĩ tũkaatĩĩa syĩndũ ila maandĩkie vu, nĩ kana wĩthĩe nĩtũũmanya kĩla quarter, na maitũnenga report ya syĩndũ ila mekwĩka. Yu twenda wĩthĩe mĩradi yitũ, tũyeteela mwaka wĩsa ũthela, nĩ kana tũkasiasya kyaũ kĩendee. Kĩla quarter, kĩla myei ĩtatũ tũkemwa tũisisya departments ivikĩte va. O ĩngĩ, ngavana nĩwawetaa kana wendekethyo ũũ na ũla wendekethw'a nĩ athũkũmi aa nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩa ũtheinĩ ũthũkũmi wa ndongoi ii, vamwe na kũnenga mwene nthĩ mwanya wa kumya mawoni make ĩũlũ wa ũthũkũmi ũla ũnĩũkwata. Na nĩnamanenga mwanya kĩla ũmwe vala ve na thĩna wĩthĩe nĩtwamina. Nĩnekalile nzama ya Senate na neethĩa projects imwe syakwamie nũndũ vayaĩ nzĩa ya ũlũnga i syĩndũ, na twenda wĩthĩe mũvango ũsu nĩwatũnenga mwanya tũkalũngaa syĩndũ imwe, tũkamanya kĩndũ kĩĩ kĩyĩkwa, nũndũ either ve ĩkwani ya kĩtheka kana ve mbesa ila syĩkĩtwe siyĩana, tũkamanyaa tene nĩ kana wĩthĩe siinalika katika syĩndũ syĩtwa audit query kwa niaba ya serikali ya kaunti ya Makueni. Kwoou vata nĩ w'o ũsu, nĩ kana wĩthĩe mũndũ ũla twanenga wĩa nĩwamanya target ĩla, na mwene nthĩ nĩwamanya, nĩ kana wĩthĩe nĩmatonya ũtũnenga kyaũ ma report. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo Wote, kaunti ya Makueni. O twĩ Makueni nĩ kana ene ianda mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o kuma silikalĩnĩ ya katĩ na ya kaunti ya Makueni nĩmatwaĩĩsya ndambũka kũsisya ũndũ wiio wa sitima ũendee kwĩkĩwa kũvathany'a ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ mũvakanĩ wa Tsavo East na ward sya Mũtitũ wa Ndei na ila ya Masongaleni Kĩmwezi. Matũngũũ nĩ minista wa waki wa malelũ, myako na mwaki kaunti ya Makueni, Engineer Sebastian Chonyi, na MCA wa Mũtitũ wa Ndei kana Francis Mulwa nĩmawetaa kwĩanĩw'a nĩ ũndũ wĩa ũsu ũtwaĩĩw'e, vala Engineer Chonyi waweta silikalĩ ya Makueni nĩkũminũkĩlĩĩlya kĩsio kĩla kĩtialĩte nĩ kana ene nthĩ maeke ũthĩnw'a nĩ nzou, o tondũ mwandĩki witũ Ken Mũlinge ũkũelesya. Engineer Chonyi aineena nĩwenda mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS ũkuthũe nzou ila syĩ makalonĩ ma ene nthĩ mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana mũno wodinĩ ya Masongaleni na ĩla ya Mũtitũ wa Ndei. Nzikayonĩ sya kũkitĩa nzou ii nĩsyeeka kũthĩny'a ekali ma isio sya wodi ii. Kuma kilomita 0 mpaka kilomita 60, nĩtweethĩa kana wiio wĩ imara na nũsiĩĩe nzou, lakini nĩtwoona o kũndũ kwĩna defects sya ituĩ sitonya ĩtha syĩ mbatũku vaini, kana ingĩ itonya ĩtha syĩ ntheke, ambapo isu nĩ covered nthĩnĩ wa defect liability period, na contractor nĩwanewa instructions avĩndũe ituĩ ila syĩtha syĩna thĩna, na kũla waya ũtonya kwĩtha ũtenda kũkasangwa, nĩ kana wĩthĩe wiio nĩwetha wĩna ũlũmu ũla waĩlĩte kũthi na mbee. Lakini kwa oyu wiio nũũthũkũma vyũ na nĩũendee nesa. Nĩtweew'ana na KWS kana nthĩnĩ wa kyumwa ilĩ nĩmekũdrive, nĩmekũinga nzou syonthe kuma ngalĩko ya kũu kwĩ andũ matũngĩte National Park. John ĩngĩ endaa ene nthĩ kũsũvĩa wiio ũũ wa sitima ũla wĩkĩtwe kuma kĩsionĩ kya Mũtitũ wa Ndei kũvikĩa kĩsionĩ kya Wandei, wodinĩ ya Masongaleni. Nĩtũũkũlya ene nthĩ masũvĩe wiio ũyũ nũndũ nĩ malĩ ya mwene nthĩ na nĩ malĩ ya silikalĩ. Na vala tũkwĩsa kwĩthĩa mũndũ kwa makusudi ũlikile, ambĩĩa kwananga installation ĩno yitũ ya fence, nĩtweew'ana na ũtawala ũla wĩvo, tũũngamĩwe nĩ DCC na andũ ma Critical Installation Protection Unit, kana nĩtũkwosa hatua na nĩtũkũlya community yĩthe yĩ ya mbee kũsũvĩa malĩ ĩno, nũndũ andũ asu meũkũnwa maũndũ asu me o kũu andũnĩ, na tũnamatavya na tũnamaony'a wĩthĩa nũseo nũndũ wĩthĩa twaevukana na kĩndũ kĩu. Kavindanĩ kau na mwene nthĩ maenda silikalĩ ya Makueni ĩvikĩe kũminũkĩlya kwĩkĩa wiio ũũ wa sitima kĩsionĩ kĩla kĩtialĩte nĩ kana kũmavathana vyũ na nyamũ sya kĩthekanĩ. Nzou ila siũlika syĩsĩla mwĩso wa vala project ĩvikĩte, na nĩsyo siũlika ikathiũũka, ikambĩĩa ũnyamasya ene nthĩ ma Masongaleni na ma Mũtitũ wa Ndei. Kwoou nĩtũũkũlya mũvĩa wa KWS o vatonyekana ũtũvetangĩe nzou ila syĩkw'o, na ĩndĩ government, county government ĩisisya yongele extension ya vala wayona avikie, yĩendeesye nĩ kana wĩthĩe nĩyasiĩa nyamũ isu syĩka kũka ngalĩko ĩĩ ya andũ na vai lĩu, nũndũ along ũsĩnĩ ve nĩma yĩendeeaa vo, nĩasya andũ nĩmekwĩthĩwa na ũkwati, metha mate kwanangĩwa mĩmea yoo nĩ nyamũ. Ndambũka ĩĩ yatwaĩwe mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ekali ma Mũtitũ wa Ndei kũtwaĩĩsya maandamano na kũvinga lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Nairobi. Maitata kũthũnywa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, maandamano ala manatongoew'e nĩ MCA wa wodi ĩĩ ya Mũtitũ wa Ndei Francis Mulwa na mũnyanyae Brian Nzoka kuma wodinĩ ya Masongaleni na Eric Mũsyoi Katuma kuma wodinĩ ya Thange. Me mwamba na ikundi ĩsyĩwe ta Ama Mbũinĩ yĩla yĩthaa yĩ ya asomi na ekali ma wodi ya Mũtitũ wa Ndei. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nzama yĩ mwanya ya Senate ĩla ĩendee kũthiana kĩlĩngĩsĩ kya ũthaithi mũvuku wa Pastor Paul Mackenzie nĩyaendeea na ũkunĩkĩli wayo kwĩ ũmũnthĩ, vala yatwaĩĩsye kĩkalo na nzama ya tene ya ũũngamĩi wa nyũmba kumi ungu wa ũũngamĩi wake Senator Danson Mungatana. Nzama ĩĩ nĩyatavya Senate kana ũthũkũmi wayo wathelile mwakanĩ wa 2018, na kethĩwa ũthũkũmi wa nyũmba kumi ũnaĩ vo, ikw'ũ mbingĩ ila syĩkĩĩthĩtw'e oyu kũya Shakahola ithĩwa inekũsĩĩwa, vala mbikĩa oyu andũ mbee wa 300 mavukuĩtwe kĩsionĩ kĩu kya Shakahola. A question that your committee forwarded to us. There is this county policing authority which is being introduced. Some counties, I think, have started that project program, and some didn't start. So I wanted to know from this former committee or, I don't know, Nyumba Kumi, what do you think can be done to help this authority or policing? Currently, we have a petition before this house by a citizen to see if we can institutionalize this Nyumba Kumi thing. So, Chair, I think at some point I will be recommending to you as our chair that we might have to take up the issue of these members. What do you think were the system's failure? Because if they knew what was going on, surely, you said even if the police are not acting, there was a system of going up to Nairobi. Surely something could have been done. Surely people being buried over a period of time, many of them, they could have alerted authorities higher. This initiative of citizen participation in security was devolving that center of power so that the citizens can report. And when that was completely shut off, reporting to us the security or any crime or misallocation of security, when that broke down, it shut off the system. I think the issue of trust must have been breached, that I think the The partnership was not developed properly, so that could have been an issue, because if I don't trust the person I'm giving the information, then I might not be able to give the information. A problem like Shakahola and others, if you involve elected leaders, religious leaders, opinion leaders, you would solve those problems by 57%, 53%. And you involve wananchi, you will solve them by 40%. It is only 7% you can use security. Na ĩndĩ nĩngwona andũ aingĩ matũmĩte mawoni moo, ateo nũndũ wa masaa twĩthĩwa tũimakunĩkĩla. Endeea na ũtũma. Saa 3:30 nĩngwĩthĩwa ndisyokethya na kũmakunĩkĩla kwa ũliku. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.